sermón de hoy. Pero en Jeremías 17, verse 4. empezaré en el versículo 4. Verse 4 says, And thou, even thyself, shalt discontinue from thine heritage that I gave thee. And I will cause thee to serve thine enemies in the land which thou knowest not. For ye have kindled a fire in mine anger, which shall burn forever. Now, before I go to the next verse, Antes de ir al the thing siguiente that we need to versículo, understand is any level or lo que any measure of necesitamos de disobedience entender, cualquier medida de desobediencia to the command of God, to the al word of mandato God, de to the Dios, call a of la God, to palabra the de Dios, Spirit al of God, pensamiento de produces Dios, a al burning Espíritu de Dios, fire produce un within him fuego en él that has its foundation in que tiene su godly wrath and fundación godly anger. en una ira piadosa o Any divina. nation that calls itself a Cualquier Christian nation nación que se llama una that nación does not cristiana stand true to que no se mantiene the word of God, firme to a the la palabra de principles and the Dios doctrine of y a los Christ, principios y las to the doctrinas de glorious Cristo, gospel, al is a glorioso nation evangelio, es una nación that inspires que the inspira fiery anger of God, el and it fuego will get quemante de burned Dios, to the ground. la ira de Dios The y que next iba a judgment, quemar the Bible hasta el tells us that is suelo. coming for the entire world, Y ese es juicio que nos dice la is Biblia que not with viene para water. todo el mundo, no va a ser con agua, Although, they're whining here in Maryland about aunque we have aquí se flood están watches in places quejando en where there's no Maryland lakes and que no hay oceans because of all the advertencias rain. de inundaciones a causa de la lluvia. However, the next one is fire. Sin embargo, el siguiente es fuego. Verse 5 of Verso Jeremiah 5 de 17 Jeremías says, 17 Thus saith the dice, Lord, Cursed be the man that trusteth in man, and maketh flesh his arm, and whose heart departs from the Lord. For he shall be like the heath in the desert, and shall not see when good comes, but shall inhabit the parched places in the wilderness, in a salt land, and not inhabited. Verse 7, Blessed is the verso man that 7, trusteth in the Lord, and whose hope the Lord is. For he, that man that trusts in the Lord, ese for hombre he que shall confía be en as el a tree Señor, planted by the waters, that spreadeth out her root by the river, and shall not see when heat cometh, but her leaf shall be green, and shall not be careful in the year of drought, neither shall cease from yielding fruit. The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? Verse 10, I, the Lord, verso 10, search the heart. I try the reins, even to give every man according to his ways and according to the fruit of his doing. So, Father, we ask you to Padre, te pedimos take this word que and tomes esta palabra minister to us y through nos it, ministres a través de that ella we might be obedient para que seamos obedientes to the spirit of it. al espíritu de In esto. Jesus' name, En el amen. nombre de Jesús. Amén. You may be seated. Pueden sentarse. Apparently, somebody agreed with that verse because they're honking their horn. Alguien como que está de acuerdo con ese versículo porque están sonando la bocina. This morning, I want to speak on the fear of failure, Esta mañana quiero hablar that it acerca de creates el more failure. temor al fracaso que produce más The more that fracaso. we operate in degrees and measures of Mientras más fear, operamos en grados the y more medidas de fear is going to miedo, have a más grip in our miedo life. va a tomar control de nuestras vidas. And when fear bites Y us, cuando el miedo nos muerde, it's like es como a pit bull, which is a breed of dog, un perro pitbull that can be so fierce that when que it puede bites you, it ser won't tan let go. You beat fiero, it with a stick. feroz cuando te muerde que no te va a soltar. And the only way that it's Y going la to let go is única if forma it de que feels va like a letting go, dejarte or if you take its life. es que si le pones algo que le dé miedo o le quitas la And vida. that's what fear is like in Y our así lives. es el miedo en nuestras vidas. But the more that we operate Pero in mientras fear, the más more operamos en miedo, en temor,
failure más fracaso we generate for generamos ourselves. para nosotros mismos. But one of the things that we need to Pero una de understand las as cosas born que again believers necesitamos is we're free entender to como fail. creyentes nacidos de nuevos es que somos prontos a fracasar. We're free to blow it. Tenemos miedo de, We're free to be disobedient. somos libres de fracasar, Now, that de ser freedom all comes with a price desobedientes, tag. pero esta libertad viene con un precio And the price tag can be y el really, precio really high. puede ser muy alto, But we have a free will pero and tenemos we can un operate libre however we albedrío choose y to podemos operate, operar como queremos operar, whether within the will of God or ya outside sea the en will la of God. voluntad de Dios o fuera de la voluntad de Dios. And fear of failing Y el miedo de is what fracasar oftentimes drives us es lo que into muchas more veces failure. nos lleva a más fracaso. We're worried so much Nos about failing preocupamos tanto de fallar that it all crashes down around us que todo cae a nuestro alrededor and we get fear and anxiety and y le worry unto the damos point of miedo, death ansiedad y la preocupación because hasta we el didn't learn punto how to deal with de morir porque no aprendimos cómo lidiar a receptivity to the con plan of una God. receptividad Well, the al plan de reality is Dios. our life is not our La own. It's been realidad paid for with es a que price. nuestra vida no nos pertenece, ha sido pagada We're a con free un volitional precio. agent. We Somos make agentes choices, con libre albedrío thousands y of them every tomamos single day. decisiones cada día, miles de ellas. And those choices have Y estas consequences. decisiones tienen consecuencias. But if we live in fear Pero si of vivimos en failing miedo de because of our fracasar a choices, causa de nuestras the end result of that decisiones, is el more resultado failure in our final lives. de eso va a ser más fracaso en nuestras vidas. Fearing failure does not deliver Tenerle us from miedo failure. al fracaso no It nos delivers libera us del into fracaso, more failure. sino nos lleva a más fracaso. Now, there's some interesting Hay algunos New Testament Bible characters who were failures. caracteres de la Biblia que fueron fracasos. Judas Iscariot Judas Famous. Iscariote, famoso for failing. por fallar, fracasar. The Apostle Peter, El apóstol Pedro, famous famoso for failure. por fracasar. But who was the greatest failure in the New Testament? Pero ¿quién fue el fracaso más grande en el Nuevo Testamento? You know the book, Offer Me a Name. ¿Sabes el nombre? Ofrézcanme un nombre. Paul was a failure, Pablo era un fracaso, but he wasn't the greatest failure. pero él no fue el más grande fracasado. The greatest failure in the New Testament, El más I grande submit to you, is Jesus Christ. fracasado en el Nuevo Testamento te digo que fue Jesucristo. He was the first pastor Él He was fue el the primer first shepherd pastor, él fue el primer for the pastor New Testament church. para la iglesia del Nuevo Testamento. He spent 3 Él years pasó 3 años ministering to ministrando build the church, para edificar la iglesia and he got a whopping 12, and one of them he y called the solo devil. tuvo a 12 y a uno de ellos le llamó el diablo. Oh, he had some groups of 5,000 and O tenían 3,000, algunos grupos de 3,000, 5,000, but they weren't disciples and they pero weren't ellos real no followers. eran discípulos ni realmente They were gold seguidores. diggers. Andaban buscando oro. They were looking for the miracle. They were Andaban looking for the buscando por money. el They were milagro, looking for andaban the free buscando por food. el dinero y por la comida gratis. You want to know where a professing Christian is ¿Tú quieres saber quién in es their walk with God? un cristiano que Watch profesa and ser listen cristiano en su caminar to con what it Dios? is that's important to them. Ve y escucha lo que es importante para él o ella. If miracles are important to them, Si los milagros if no son money is importantes important para to them, ellos, si dinero if no food es is importante important to para them, ellos, si la comida no es they're a importante walking para failure. ellos, son un fracaso caminante. And what's interesting is Y that lo que Jesus es would die on a interesante cross es de que to pay for the Jesús sins of the murió whole en la world, cruz para pagar por los pecados de todo el mundo. and he Y upheld his él part, hizo su parte and out of the whole world, y de todo el mundo, the billions of people that were on the los planet at the billones time, de gente que habían en el planeta en ese tiempo, he had 12. de todos ellos, él solo 12 tuvo that entered 12. into discipleship, 12 and que some of entraron them en were discipulado such y algunos failures de ellos eran tal fracaso
that if he had cast off the failures in his que si ministry, hubiera he'd had none. sacado los fracasos en su ministerio, no hubiera tenido a nadie. We are faced here on this day, Nosotros enfrentamos June acá 1st, en este día, junio 2025, 1 del 2025, we're faced with estamos failures in our lives, enfrentando fracasos en failures in nuestras our vidas, ministry, fracasos en nuestro failures ministerio, in our fracasos comprehension en nuestra of the comprensión Word of God. de la palabra de Dios. And those failures Y esos fracasos have a foundation in fear. tienen una fundación en miedo. For example, with this church, Por ejemplo, con esta iglesia, for the last 10, 11 years, whatever it's por los been, últimos 10, 11 años, lo que sea, I expected us to continue on yo esperaba que like we had continuáramos continued on before. como habíamos continuado antes. 30 plus years in the same place 30 y tantos de años en el with mismo the same lugar, message con el mismo mensaje, with pretty much the same people. con casi la misma gente. But when I sit here, I Pero get to cuando me stare siento at aquí, two yo puedo ver collages of dos, pictures of people dos who, cuadros con fotos de for the gente most part, que por la mayor are parte people who used to. son personas que They don't anymore, venían, but ya they no más, used to pero venían, fellowship with us. antes They tenían comunión used con to nosotros, go to church here. venían a la iglesia antes. They used to stand up front and testify Antes about se their love for paraban Jesus acá y Christ and their love testificaban de for su amor por Jesucristo y ministry. de su amor por este ministerio. And then you look around the room, Y ves alrededor del cuarto and there's a whole lot more people in the pictures than y there hay are más gente in this en los room. cuadros que en este cuarto. And every single day, the enemy says to me, "You failed. Y cada día el enemigo me failed. dice, fracasaste, Where's the fracasaste. 50,000? ¿En dónde están los I 50,000? don't know. They must live in another state. Tal vez viven en otro estado. Where's the 125 that ¿En dónde allegedly están los used 125 que antes be a part of this eran ministry? parte de este ministerio? I don't know where they are. No sé en dónde están. I would hope and pray that Yo they're espero y serving oro God de que somewhere estén and sirviendo a Dios blessing en algún God otro lugar y bendiciendo a Dios and honoring the word of God y in their honrando life, la but palabra de Dios I en don't sus know. vidas, pero no lo sé. Don't know where they are. Don't No know sé what they're dónde doing. están, no sé qué están haciendo, But I count their loss personally as a failure. pero cuento sus pérdidas como un fracaso personalmente. As a failure on my part Es un fracaso de mi parte, that I couldn't win them over que to no los pude ganar stand in the fight with us. para estar en la pelea, mantenerse en la pelea con nosotros. And most of us in this room Y la mayor parte de nosotros en este know what cuarto it's like to invest in sabemos people, lo que es invertir en las personas, whether it's a son or a daughter, ya sea un hijo o una hija, or a brother or a sister or o a un friend or a hermano neighbor or a o una relative, hermana, amigo, and you pour out and pariente. you give to them and you Tú help les them and you support derramas them and y you les pray for das them. y oras por ellos, los apoyas And then one day they just disappear on y you un día solamente desaparecen without even a word. sin ni siquiera una palabra. And the report comes back, well, you failed me. Y el reporte viene de regreso, didn't do oh, me enough." fallaste. No hiciste lo suficiente. Well, what more could you do? ¿Qué más puedes You'd hacer? given it all. Lo has dado todo. And that's the reality of it. What Y more could esa es Christ la do realidad. ¿Qué más puede Cristo hacer for the reward that por he la received recompensa que él for laying down his recibió life? por rendir su vida, Despised by the despreciado people that love him, por la gente que lo amaba, hated by the people odiado that love him, por la gente que él accused amaba, by the people that love acusado him, por la gente que él amaba o que lo was amaba. left cold, naked, and Lo ashamed. dejaron solo, desnudo, avergonzado.
beaten, golpeado. and across this country, his name is used more as a swear word than as a praise word. Y en este país, por lo menos su nombre es usado más What como more una could he have mala done? palabra. If ¿Qué he had más hubiera lived in a podido él fear of hacer? failure, Si hubiera vivido en miedo al fracaso, the level of failure for him would have el increased. nivel de fracaso para él hubiera incrementado. See, we don't think of him as having failed. Nosotros no pensamos en él como que haya fracasado, But think about the plan of the Father. pero piensen acerca del plan del Padre, For God so loved the world porque Dios de tal manera amó al that he mundo gave. que él dio, He offered up él ofreció. take your son, Toma a tu hijo, your only son, tu único hijo, and place him upon the altar. y ponlo sobre el And oh, by altar. the way, Y you're a here to bring a propósito, sacrifice, so bring a knife with you. y venimos a traer un sacrificio, así que trae un And then cuchillo at the last contigo. instant, Y en el último instante there's a lamb caught in a thicket. hay una cabra, un cordero Jesus trabado en el Christ was the arbusto. lamb in the thicket. Jesucristo fue el cordero en el arbusto. For God so loved the world De tal manera amó Dios al mundo that he gave up dio his only son a su único hijo. and said, here he is, Y dijo, aquí está, do with him what you will, haz con él lo que tú quieras, knowing that humanity sabiendo que la humanidad willed to put him to death. lo va a asesinar. But the Father's not living in fear Pero el Padre no está viviendo en miedo. because perfect love and fear Porque el cannot amor exist perfecto within the no same pueden existir individual con el within the mismo same space individuo en el at the mismo same time. espacio, en el mismo tiempo. So perfect love, Entonces el amor perfecto the scriptures tell us, nos casts out dicen las fear. escrituras que saca el miedo. So God the Father had no Entonces fear Dios el Padre no that tenía God the miedo Son was de que going to Dios be el put to Hijo death iba a by ser the people asesinado por la that they gente had created que ellos habían creado in their own image en and su likeness, propia imagen y or semejanza. as the New Testament calls it, O como similitude, nos lo llama el just like they are. similitud, Principle como being to son. see you is to see El Jesus. principio ahí es verte a ti, es ver a Jesús. What a failure of the Godhead. Qué fracaso What a del plan. We would say Padre, that plan sucks. de la divinidad. Really, that's bad because, Ese it's plan not going to turn out no well. funcionó, no salió bien. Jesus is going to get the snot Jesús beat out of him. va a ser golpeado. And all he did was love people Y lo único que él hizo fue amar a las personas and told them the truth. y decirles la See, verdad. that's part of where the mistake was made. Ese es The parte scriptures del say, you shall know the defecto, del truth, error. and the truth Tú, shall las make escrituras dicen, you vas a free. conocer la verdad y la verdad te hará libre. Freedom is not necessarily a good thing La libertad no es necesariamente una because buena freedom cosa, allows us to porque be la as stupid libertad nos as we want to be. permite que seamos tontos como queremos It'd ser. be wonderful if we were Sería free and brilliant at maravilloso the si same time. fuéramos libres y It'd brillantes be al mismo wonderful if we tiempo. were free and Sería filled maravilloso with the Spirit of si God fuéramos and libres y obeyed the llenos Word del of God and Espíritu did what de God told us to Dios y do. obedecer la But we're free and palabra y stupid. hacer lo que Dios nos dice que hagamos, pero somos libres y tontos. We zoom all the way back to the garden. Nos People don't like regresamos going back to the al garden. I've jardín irritated a del few Edén. folks this A la week gente no le gusta pensar en el in jardín phone del Edén. conversations and in Hablé con personas email esta semana conversations where I had to take them back to the garden donde tuve que llevarlos de regreso al jardín del Edén. because in the garden, Porque en el jardín what mostly comes out is that lo que people más think that sale women were the es de problem. que la gente It's going piensa que la cool. mujer God fue el brought a woman problema. in, Todo iba muy and then bien. she started hearing Dios voices, trajo a la mujer y ella and it empezó a went downhill escuchar from there. voces y vamos de ahí. But the reality Pero of la it is realidad de the eso man es failed, que el the hombre woman fracasó, failed, la mujer the enemy fracasó, failed, el enemigo fracasó, and the plan of God, knowing that y el all of that plan de failure was going to Dios, take place, sabiendo que todo este God fracaso iba pressed a on. tomar lugar, Dios siguió adelante con su plan. It boggles the mind to think about Y
All of the things Te that llama la happened from atención Genesis pensar 1:1 esto, todo lo to que the pasó final desde amen at the Génesis book of Revelation, 1:1 hasta el and último all of amén the en el libro de turmoil and all of the Revelación, tribulation and y all of the todo difficulties lo que and all pasó, of the toda la stuff that tribulación, all todas of las these people went dificultades, through, todas las cosas que estas personas pasaron, starting 6,000 or 8,000 years empezando ago, 6 or o depending if 7,000 you're a años atrás, scientist, o dependiendo si 300 eres billion un years ago científico, como 3 when it started, millones de años atrás, cuando empezó todo, because that's what science said. porque eso es lo que dice la And people ciencia. live in Y fear la gente of vive en faith. miedo de fracasar. Can't believe the word of God No pueden because creer la palabra de Dios if we porque believe the word of si God, then creemos la we're wrong. palabra So de we have to Dios, believe entonces estamos science equivocados y so we can tenemos make que it up as we go creerle along a la ciencia para to poder cover ir adelante, ourselves. para cubrirnos a nosotros mismos. By the way, if A something is propósito, si eternal, algo es eterno, meaning having no beginning and having no end, significando que no hay principio ni fin, how do you age that? Where does the year one start? ¿dónde empieza el año 1? When God saves your soul and he Cuando saves Dios my salvó soul, tu we alma y become mi eternal alma, beings. llegamos a ser seres How eternos. do you age that? ¿Cómo Well, how long have you been saved? haces eso? I've been saved ¿Cuánto 2 tiempo hours has sido and salvo? 56 He sido minutes salvado and 33 hace seconds. 2 horas, How long 7 have you minutos y been segundos. saved? I don't know. I'm eternal. ¿Cuánto tiempo has sido salvado? From the No sé, second soy that eterno. Christ breathed into me the Desde Holy el Spirit and segundo sealed que me with that Holy Spirit, Cristo age respiró became a en non-issue. mí el Espíritu Santo, la edad no llega a Oh, ser we'll un get old. asunto ya más. Nos vamos a envejecer. And at some point in time, we're going Y to en die, algún but it becomes tiempo a vamos a non-issue. morir, pero no es un problema. Why? I'm an ¿Por eternal qué? being. Porque soy un ser I'm not eterno. going to live in No fear voy a vivir en of miedo failure. A lot de of people see fracaso. aging as failure. Mucha gente ve el envejecer como un fracaso. I didn't maintain my youthful figure. No mantuve mi My figura hair started to juvenil. turn gray. Mi cabello se Tell empezó you a what, poner I'd rather gris. have it be gray and have it Te digo que than not yo have it. preferiría que fuera gris y tenerlo y no tenerlo. When it's sunny out, you have to wear a hat. Cuando When hay it's sol windy allá out, you have afuera, to wear a tienes que hat. When ponerte it's raining out, una you have to wear gorra. a hat. Cuando hay frío, tienes que ponerte un gorro. Cuando está lloviendo, tienes que ponerte un When you're gorro. sitting in the house and you can't Cuando afford the estás gas bill for the heat, sentado you have to wear a hat. en la casa y no puedes pagar Diane crocheted me a el little heat, el calor, woolen hat that I can el wear in the frío, house. It's tienes kind que of like ponerte a un gorro. big yarmulke. Miss Diane me I can tejió wear it in un the house gorro because que it gets puedo cold. poner en la casa porque se pone fría la casa. When my head gets cold, I Y mi cabeza don't se feel well. pone fría y no me siento bien cuando eso pasa. I failed to maintain Yo fallo en the things that mantener las you would cosas normally maintain, like que tú body temperature. normalmente podrías mantener, como la temperatura en tu cuerpo. But Jesus basically failed Pero at Jesús everything that he did. básicamente falló a He todo lo came que él hizo. here Él to vino fail. acá para fracasar. He came here to lay down his Él life. vino para rendir su vida. You know, if we didn't crucify Jesus, that would ¿Sabes? have Si been a no failure. hubiéramos crucificado a Jesús, eso hubiera sido un fracaso. Because he came to die for you Porque and él I. vino para morir por ti y por And mí. the plan of God Y el plan de Dios through the Godhead a través from de the la beginning was Trinidad that he was going to era die, desde el and it was going to principio be the que él grossest iba a death that you could morir get here on the y que planet. iba a ser la peor muerte And que at that podías tener time, en the el worst planeta. death Y en to ese have tiempo la was peor not muerte que podías tener having a nuclear no explosion era take place tener una next to you explosión and nuclear fry a you la with par radiation. tuya y freírte con radiación. It was to be hung naked on a Era cross. ser colgado desnudo en una cruz. I was recently Recientemente reading some stuff estaba about leyendo Christ algunas and the cosas cross, acerca de Cristo and y the la person cruz, pointed out y la about persona the apuntó failure acerca of every del painting fracaso de cada made in the pintura world hecha en el mundo concerning Jesus on the cross. concerniente a Jesús en la cruz. So all you got to do is read the scriptures. Todo lo que tienes que hacer es leer las escrituras. All you got to do is take a Todo little lo look que at tienes que history, hacer es ver la historia. and you discover Y that vas that a nice little descubrir shawl that they wrapped his groin with que ese trapo que le ponen in the paintings en las pinturas, en was su not there parte in the privada, reality of the experience. no era la He realidad hung en la absolutely experiencia. naked, Él estuvo colgado ahí beaten totalmente and bleeding. desnudo,
golpeado enough y to make you want to vomit. That's how bad it looked. Lo His suficiente face como para beat in hacerte and punched vomitar. Así and lucía scarred él, and su bruised cara so badly golpeada, su that he was piel barely recognizable. rasgada, que casi no se podía reconocer. His going to the cross was a failure. Su ir a la cruz fue But un if he didn't go fracaso, to the cross, pero si no that hubiera would be a ido a la failure. cruz, a la cruz, And a eso hubiera failure sido un of fracaso much greater y consequence. un fracaso de consecuencias más Because all grandes, failures have a consequence. porque todos fracasos tienen consecuencia. And the failure to not go, Y el fracaso de no remember when he ir, was in the garden praying? ¿recuerdan cuando estuvo en el jardín orando? And the pressure from the Y enemy la is so great presión del enemigo that era tan he's being grande squeezed que él está physically siendo to the point that his físicamente blood is coming out of all of his pores. apretujado, que sangre está saliendo por sus poros. And if you think that that's a pain-free Y experience, si tú piensas que esa es una experiencia sin dolor, having had that happen to me working in the Bible college eso me when pasó they a mí ran a cuando printing press over trabajaba my foot en that weighed Bible several College, tons que me and cayó squeezed encima all de the mi blood pie that was in una my foot out impresora through the ends of my toes, through y the me pores. destripó en los dedos del There was pie, que pain salió involved with sangre that. de mis poros y había dolor involucrado en eso. And Jesus' time in the garden was a Jesús, time of el tiempo de great Jesús en el prayer. jardín fue un tiempo de gran oración. He's basically failing. Él está básicamente fallando. He knew the plan before he came. Él conocía el plan antes de He venir agreed to the y plan él estuvo de acuerdo con el with the plan, Father and with the con el Spirit. Padre y con el Espíritu. And everything was going to be okay Todo iba a so estar long bien as mientras his que father stayed in su communication with him. padre estuviera en comunicación con él. But even in that, there's a failure coming. Pero incluso ahí hay un fracaso que viene, Because it was one thing, porque era una and cosa the scriptures differentiate between them. y It las was one escrituras thing diferencian for entre having eso, porque era una cosa the sin of the world placed on you, tener el pecado del mundo puesto en ti, to have all the o sin sobre ti, of all the people, past, tener present, todos future, los pecados de todas las having personas, all of their pasado, sin, presente y futuro, tener todo ese pecado, even the sins of the incluso aborted los babies in the womb. pecados de los bebés abortados en He el paid for vientre. that Él también pagó por fetus's eso, sins. por los pecados de ese feto. They didn't even get out of the womb Ni to siquiera experience any of their salieron sins yet, but he del paid for vientre them. para experimentar esos pecados, pero él pagó por ellos. It's one thing to have that Es una placed cosa upon you, tener todo eso puesto sobre but what ti, the killer was pero lo que el in that whole matador situation fue was en esa situación fue that he de que él became llegó a sin. ser He didn't el just take it pecado. on himself, Él no solo lo tomó but he encima took de it on él, himself, and sino then lo he tomó became encima sin de él in y de ahí identification with our llegó a sin ser and our pecado failure en and our identificación con separation nuestro from his pecado, Father, nuestro and then fracaso, what nuestra was the Father's separación con el response? Padre. ¿Y cuál fue la respuesta del The Padre? God who is love. El Dios que es amor. That's what it was. Eso fue. The Father turned his El back on Padre his le Son. dio la espalda a su hijo. What a failure to love. Qué fracaso de amar. An incredible failure to love. What Un fear that fracaso would increíble bring into del the hearts amor. of any one ¿Qué of us miedo traería eso en el corazón de cualquiera de nosotros? when one that we love and one Cuando that we're uno que one with nosotros amamos y turns uno que their somos back uno on con us él, and says, nos da la espalda don't want to look at you, y dice, don't no want to quiero see you, verte a ti, don't want to hear from you. no quiere escuchar de ti. Why do you think God hates divorce? ¿Por qué piensas que Dios odia el divorcio? Because that's what divorce is. Porque eso es lo que es el divorcio. Divorce says, I've Divorcio said es for X number of days, months, years, estado decades, por un centuries tiempo that I love you. que I te made he a dicho vow que te amo, to you he and to hecho God un that I would voto be there contigo with y you con and Dios, for you all que the voy a days of estar my life till death contigo do us part. todos los días de And nuestra death vida hasta didn't que la part us. muerte nos separe. I failed Yo fracasé and I made a choice y yo hice una decisión to separate myself de from my vow. separarme de mi voto. The pain
that's involved with that. el dolor que está involucrado con Every eso. unsaved person Cada this persona que morning no es is salva esta divorced mañana from está God. divorciada de Dios. You say, well, Y tú when dices, were they ever with God? ¿Cuándo estuvieron con Dios? We were created Fuimos in His image creados and in en His su imagen likeness y and in His semejanza similitude. y en su similitud. We were conceived in Fuimos iniquity and born into concebidos sin, en divorce. iniquidad y nacidos en pecado, divorciados. And we had to make a choice. Y tuvimos que hacer una decisión. When Jesus came Cuando Jesús and knocked on the vino door of our heart, did tocó we en la open the puerta de door? Did nuestro we answer it? corazón y abrió y By the abrimos way, la puerta. not everybody's heart that He knocks on the door answers it. A propósito, no todos los corazones de los que él toca abren Failure. la puerta. Fracaso. It was in the middle of the night when he Fue called to en them and they medio said, de la no, noche no, y ellos dijeron no, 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 I got a busy day tomorrow. no, tengo un I día need my beauty sleep. ocupado mañana, necesito mi sueño de belleza. When you think about the plan of salvation, Cuando tú and I piensas en el personally, plan de la thank the salvación Lord y yo for it, personalmente le doy gracias a as a Dios dismal por él failure as a human being, I thank God como for fracaso, forgiveness, como ser humano, for le doy gracias a regeneration, Dios por for the perdón, blood por of Jesus Christ that regeneración, por was la shed sangre de for Jesucristo my sins, que fue sprinkled derramada upon the por mercy mis seat, pecados, so even God the rociada sobre Father la silla can't de see my sin. misericordia para que ni siquiera el Padre pueda ver mis pecados. Now that's one time you want God to fail. Esa es una vez que no quieres To que look at Dios Him and falle, have Him say to you and call you by name, I looked for your sin. que Dios te vea y te diga, he visto tus pecados. And my son Y mi sent me hijo me to the mercy envió seat. a And when mí I looked a on la the silla de mercy la seat, misericordia y cuando veo I la couldn't silla de see la your sin because misericordia no the pude blood ver of tus Christ pecados blotted porque it la out. sangre de Cristo los borró. I can't judge you No puedo for your juzgarte sin por tu because pecado it's blotted porque out. ya ha sido It's borrado. buried in the sea of Está forgetfulness enterrado en el océano del where I can olvido, remember it no donde more. yo no los puedo recordar It's más. cast as far as Han the sido east is echados from the tan west, lejos como es el este del oeste, where I can't see it. donde no los puedo ver. This morning, if you're born Esta again, mañana, si eres God can't nacido see de your sin. He's nuevo, failed Dios no to be able to puede see it. ver tus pecados. Él ha fallado en poder verlos. And that failure may not Y bring ese fear in your fracaso tal life, vez but it no brings traiga fear in the miedo en face tu of the vida, enemy. pero trae miedo en la cara del enemigo. We fear obeying God. I know Nosotros that tenemos miedo de the woman obedecer a C Dios. yesterday, Yo you had a sé que message on obedience. en el té de las damas ayer I don't tuvieron know un all the mensaje details de of it, acerca de la obediencia. No tengo todos los detalles de eso, but I'm pretty much pero sure estoy that every single one seguro of us, que, including the de one que that cada shared the message, uno de is nosotros, a failure when it incluyendo comes to la obedience. que compartió el mensaje, es un We kind of fracaso almost, en sort of, referencia maybe a once la in a while, obediencia. possibly, Tal vez we en obey algún something. momento hemos obedecido algo. What is amazing to me, Lo que es zooming increíble back to para the garden, mí, you got the man and the woman. regresando al jardín, tienes el hombre y la mujer. He's made Él ha and hecho designed by God to el be diseño de Dios, por Dios, the human leader on the earth. de ser el But God líder says, I humano en la failed. tierra, pero Dios dice, he I fallado, failed. It's he not good that fallado. man should be alone. No es I'm bueno looking que in el on hombre this and esté this is not solo. right. This is Lo not estoy good. viendo y digo, no, esto no está But bien. time out. Wait a minute. Un tiempo, un God doesn't make momento. mistakes. Dios no comete errores. Everything he does is Todo lo perfect que and él holy and hace es just. perfecto y santo How y could justo. God declare ¿Cómo puede Dios declarar que the only person that he la made, única persona que él hizo, who was made from the dust of the earth in the que fue image hecho and del likeness polvo of de la God, tierra, how could a that la person imagen y semejanza de Dios? ¿Cómo puede esa be a persona failure ser un fracaso when he's by himself because he's the only one? cuando él está solo porque él es el único? And God says, it's not good. Y Dios dice, no es bueno. So I'm going to make him a helper. Entonces le voy a hacer una ayuda idónea. Well, that word has been shredded, Esa palabra blown ha up, sido tossed to the side, rota, put in a tirada, fire with echada en thousands el of gallons of fuego, gasoline on top of it. galones de gasolina. It's sexist, Es misogynistic, sexista, nasty, es fea, a helpmate. una ayuda.
I'm his equal. Yo soy su igual. I'm a strong, independent woman. Soy I don't need a una man. mujer independiente y fuerte. No necesito After all, God un said it was hombre. not good for the man to be alone. Después He de never todo, said that it Dios was not dijo good for que the no woman era to be bueno alone. para que el hombre estuviera solo. Nunca dijo que no era bueno que la mujer estuviera sola. God created man, he saw failure. Dios creó al hombre y Not vio in the man, but fracaso, in himself. no en el hombre, sino en sí mismo. So God corrects the failure by Entonces making a Dios woman. There's corrige another el failure. fracaso al crear a la Because the mujer. helpmate Ese es otro fracaso porque la ayuda ultimately didn't want to idónea help. She wanted to leave. últimamente no quería ayudar, quería irse. So the enemy came Entonces in el and enemigo vino you get the third failure because he comes in and y starts speaking. obtienes Never el spoke tercer before. fracaso porque empieza a hablar. Nunca The había man and the hablado woman antes. had walked with God El in the hombre y la cool of the mujer day, habían all caminado day, con every Dios day, since the todos los creation. días, cada día desde la creación. There was not a time that God didn't meet with him. He No didn't había wait for ningún día Saturday or donde Dios Sunday. no se reuniera Big con fight going ellos. on Él no across this country, esperaba by the way, today, sábado, whether we're domingo. accursed of God for meeting on Sundays versus on Saturday, because Saturday is the Sabbath, which it is for the Jews. Last I checked, we're not Jews. El sábado es para los judíos. La última vez que chequeé, But no somos nevertheless, they want to judíos. make a big issue out Pero of that. ellos quieren hacer una gran cosa acerca de eso. And God met and he taught this Y man and this Dios woman, and se all it took reunió was one voice y le enseñó a este hombre y a that esta wasn't mujer. even Y lo familiar to them. único que tomó fue It's una not voz like, que no era you know, the serpent conocida that a visited ellos. them, every day after God was done with him and counteracted whatever God said. This is his first appearing. Esta es su primera apariencia There's a major failure there. y es un gran fracaso ahí. Fear will enter into the El world miedo because of entra that en el failure. mundo a causa de ese fracaso. It probably would have been better if the woman had feared failing to obey God Probablemente and hubiera sido bueno que not la listen mujer to the tuviera serpent. miedo de fallarle a Dios y no escuchar a la But he serpiente. came and he was, Pero él vino maybe he was speaking y tal soft vez and estaba hablando very sexy, suave enticing, y tal vez en una just had a forma melodious sexy voice e that just interesante, drew una her voz right in. baja y atrajo a ella. You know, maybe she was just standing there Tal and vez he's ella talking solo estaba and parada he's ahí y él le estaba lying to her hablando y like le there's está no tomorrow. mintiendo como que no hay mañana. And she sees stars Y ella in ve the sunlighted estrellas sky and she's thinking, y oh, ella está he is cantando so nice. y dice, oh, él es tan bien, tan bueno, He's so nice. él es tan bueno. And Adam is just not good because Y Adán no es bueno Adam thinks I belong to him. porque Adán piensa Just que because yo I le came out of his pertenezco a él, side solo porque doesn't make vine me de his su possession. costilla, no me hace su posesión. It's not right. It's not fair. No está correcto, no es justo. I should be able to Yo choose debería who I want to poder be with. escoger con quién quiero estar. And God gave me to Y this man, Dios le Adam. dio What a a failure. este hombre, Adán, qué gran fracaso. Well, you know, in Jewish culture, Sabes, en la cultura judía, the man doesn't look for a wife. el hombre no And busca the wife una mujer sure as una heck doesn't esposa. look for a husband. Y la mujer no busca un esposo. It's the father's responsibility to Es find la a wife. responsabilidad de los for- padres de encontrar una esposa para sus hijos. You don't marry who you want. No te casas con You quien tú marry who's quieres, been te casas given unto you. con quien ha sido dado a ti. Today, people want to Hoy find día la somebody to gente marry, and quiere they use a encontrar a variety alguien of con quien casarse methodologies to do y that. usan todas estas ideas y Meeting them at métodos the para bar hacer room. By the eso. way, if you're a Christian Si tú eres un and you're meeting cristiano your y your future conoces a spouse tu at the bar room, futuro you esposo o already have esposa failed. en el salón de baile, ya You're eres un already in hot fracaso. water. Ya estás en aguas calientes. What's next? Lo You're que going to go viene meet them at the strip club? siguiente lo vas a You're going to go encontrar meet en them el in the red light district? strip club o en este otro lugar. You want to go meet them in the ¿Tú quieres human ir trash? y conocerlos en el basurero? The people that are so filthy and
La filled gente with que disease and está despair and sucia, llena de disobedience. Is enfermedades, that where you're going to hunt? desobediente, ¿es lo que tú vas a cazar? God brought the woman to Dios the man, not trajo the man a to the la woman. mujer al hombre, no el hombre a la mujer. God brought the woman to the man, and he Dios le didn't give trajo either one of la them a mujer choice. al hombre y no les dio a ninguno de ellos una opción. I'm a firm believer when it comes to marriage Yo that soy God un has a creyente person appointed firme en lo que se trata for de you to be al married to. matrimonio, que Dios tiene una persona con quien debes casarte o tienes I que also estar believe that casado. 99% of También all creo que Christians do not 99% marry the de person los that God appointed cristianos for them. no se casan con la They persona que marry Dios les the one that they want. apuntó, se casan con la que ellos quieren. We need to get it clear in our minds Tenemos que poner today claro en that nuestras what we mentes hoy want día que lo que queremos nosotros is not necessarily no what es God wants necesariamente for lo que us. Dios quiere para nosotros. And then that Don Apostle Paul, Y de ahí ese who, apóstol by the way, Pablo, is under great attack today. That man's been dead for quien thousands of está years, en but gran ataque hoy día. Él ya ha estado muerto por he's muchos under años, attack. pero está bajo ataque ahora. And he's under attack Él because está bajo ataque porque he says, él dice, if you're going to be a servant of God si vas a ser un siervo de Dios and you're single, stay single. y estás soltero, quédate soltero. Because marriage is going to be a Porque el distraction for you. matrimonio va a ser una distracción para ti. It's going to be an opportunity Va for a ser failure in una your ministry. oportunidad para fracaso en tu But if ministerio. you're an individual of weak, Pero si tú eres un emotional fortitude, individuo de emoción, if you're an individual who un individuo has to débil, respond o to eres un individuo que your tiene human que drives and responder your a human tus needs, necesidades then you're humanas, better off to get married entonces es mejor que te than to cases burn. que quemarte. When we were in Bible college, Cuando estábamos en el instituto it seemed bíblico, like people were getting married every week. parecía que la gente se estaba casando The cada sad part semana. was, out of the many that we know Lo that did it, triste que not de todos many los of que them conocemos que se casaron are en still ese together tiempo, no muchos de ellos 50 están years later. juntos 50 años después. Some are on their third or fourth. Algunos están Kind en of su like trade in your tercero spouse o like you trade in a cuarto, car. están cambiando de esposa o Well, esposo let me como try de this newer carro, model. o están manejando un nuevo Well, modelo. what was your promise to God? Pero ¿cuál fue tu promesa a Dios? Oh, I failed at that. I don't even think about Oh, it yo anymore. fracasé eso, ya ni pienso en eso. He does. Él lo hace. If you're born again, Si eres nacido de he nuevo, died to pay for it. él If you're murió para unsaved, pagar. Si no he eres still died salvo, to pay for it. él también murió para pagar por eso. However, Sin the embargo, choices have consequences. tus decisiones tienen consecuencias. The Bible's very clear. La Though you're Biblia forgiven es for bien your sin, clara. you may Aunque have to eres pay the natural perdonado consequences por for it. tus pecados, vas a pagar las So when consecuencias it comes to naturales. marriage, Entonces, cuando se refiere al matrimonio, whoever it was that you promised God that you were going to love, honor, cherish, quien quiera que sea obey, que tú le prometiste a Dios respect, que ibas a serve together with, honrar y estar con esta till persona y death you amar do hasta part, que la and maybe muerte los during the separara. 50 years you're married, you're praying for death to part you. But you can't go out and cause the death. Tú no puedes ir y causar la separate you. muerte para separarte. But if you're married Pero si estás casado and you decide to get a divorce, God has a clause in there for you. y decides divorciarte, Dios tiene una cláusula ahí para ti. The clause is, La cláusula es, if the other party si la otra persona determines that they do not want to be with you, the Bible determinó says, que let no them go. quiere estar contigo, déjalos ir. The second clause La is, segunda cláusula es, if they live in adultery si viven en adulterio more than one time, más de una vez and it's got to be provable. y tiene que ser probado, Because it's amazing how many people think their spouse is living in adultery, porque es increíble when cuántas that has personas nothing to piensan do que with su anything esposo o in their esposa mind, está viviendo en but it's adulterio convenience, cuando no tiene, accusation. cuando es una So he acusación gives you those two conveniente. options. Te da esas dos opciones. Now here's the consequences that Aquí come están with it. las consecuencias que vienen.
If you get divorced, Si te divorcias, you are to remain single tienes que quedarte soltero until hasta que the other party la otra persona gets married. se case. When the other party gets married, Cuando la otra persona se case, they become, the Bible says, an adulterer llegan a ser, la for Biblia the rest dice, of their un lives. adúltero por el resto de sus vidas. And when they become the adulterer, Y cuando you ellos become llegan a free ser los adúlteros, tú llegas a ser libre to get married again. para casarte otra vez. But you know, the second timers, Pero tú sabes, los que se vuelven a casar, the second timers don't pick any better than they did the first time. los que se vuelven a casar no escogen mejor que la primera vez. And so one failure Entonces un fracaso produces another failure. produce otro fracaso. Or they live in fear of the failure, Ellos and so viven they en miedo decide that del fracaso, this entonces next time deciden around, que I'm esta going to vez control everything. yo voy a controlar todo. So either the husband becomes a tyrant Entonces el esposo or the new wife becomes the wicked witch of the West. llega a ser malvado she's o gonna la control esposa it llega a all. ser malvada, ella lo va a controlar What he can todo, think, where he can lo que do, él puede who he can pensar, talk lo que to, él puede who his friends hacer, are. con quién puede hablar, quiénes And son sus in amistades. 90+% of the cases, Y they will have a 99% different de standard las for veces themselves van a tener un versus the diferente standard for you. estándar de ellos mismos en contra del estándar hacia ti. Failure isn't final with the El Father. fracaso no es final con el God is Padre. not afraid Dios of no you and I tiene miedo failing. de que tú y yo fracasemos. If he was, Si él lo tuviera, the flames would have come right after the flood. las llamas hubieran there venido would have been después del no diluvio y no logical, hubiera reasonable habido ninguna reason razón lógica for him to continue on para que él continuara with this thing that he calls the human race. con estas cosas, con esto que él llama la raza humana. But failure isn't final. Pero el fracaso no es final. He brings about the principle of rebound. Él trae el principio de He gives us levantarse. grace in 5 Él nos da categories. gracia en 5 categorías. Grace, more Gracia, grace, más greater grace, gracia, grande manifold grace, gracia, and gracia superabounding multiforme grace or y sufficient gracia grace. superabundante o suficiente. An enablement, an empowerment Un from God to empoderamiento do de the good and parte de perfect Dios will of para God. hacer la buena y perfecta His voluntad de grace Dios. is Su always gracia sufficient for es us. siempre suficiente para nosotros. Therefore, Por lo tanto, when we fall, cuando we have the caemos, opportunity to tenemos la rebound, oportunidad to de bounce back up, levantarnos de regreso, to get up and de to go on. Now, you levantarnos y may seguir only make it a adelante. few feet before you collapse Tal vez again, solo puedas avanzar but unos you have the cuantos pies para opportunity caer to rebound. y caer otra vez, pero tienes la Rebounds oportunidad in de the grace of God is not levantarte en la gracia de Dios. limited No está limitada like your time on the internet. como tu tiempo en el internet. You have unlimited opportunities to Tienes rebound. oportunidades ilimitadas That's para the power of grace. levantarte de nuevo. Ese es el poder de la gracia. That's the love of mercy. Ese es el amor de la That misericordia. we are able Que to podemos get up, and if we fall, we're able to get up levantarnos, again, and if we y fall, si we're able to caemos, get nos up again, levantamos and otra we can vez, do y it si 10,000 volvemos a times. caer, nos levantamos nuevamente y lo podemos hacer miles de veces. The principle when the disciple asked El Jesus, principio cuando el discípulo le pregunta how a many Jesús, times should we forgive ¿cuántas somebody veces debemos perdonar a who has alguien offended us? que nos ha ofendido a nosotros? Should we forgive him 7 times? Debemos Now, I'm sure that guy perdonarlos thought he was 7 being veces. generous. Yo pienso que esa persona estaba pensando que estaba siendo generoso. That's the 6th time I've forgiven you. Oh, esa es la 6ª vez que te perdono. You only get one more time, Solo tienes una then vez I'm más. going to condemn you to hell. Después te voy a condenar al infierno. But what did Jesus say to them? Pero ¿qué le dijo Jesús a ellos? He said, no, I say Él dijo, no, yo 70 digo times 7. 70 veces 7. That's 490 times for the Eso es exact same sin in the 490 exact veces same por day. el mismo pecado en el mismo día. Because every day is a new day. Porque cada día es un nuevo día.
So you get to start over fresh. Entonces puedes empezar de nuevo, fresco. Well, what if they didn't repent? Pero ¿qué si ellos no se What makes you arrepintieron? think when someone tells you they repent that it meant anything? ¿Qué te hace pensar que cuando alguien To te them. dice que se arrepintió significa algo para ellos? Now, some of us who are Algunos de legalistically nosotros que controlling people, somos lives will legalistas, say to them, controladores de well, las personas, if you repented, les then diríamos that a means ellos, you're never going to do it again. That bueno, isn't what si repentance te means. arrepentiste, quiere decir que no lo Repentance vas a means volver that a I turn hacer. away from it. Eso no es arrepentimiento. Arrepentimiento es que It yo doesn't me mean I'm never alejo going to de run into the eso. temptation or the problem No again. significa que nunca voy a correr en la tentación o el Hopefully, problema otra prayerfully, vez. by applying the principles of the grace Esperando of y God, orando y I'll turn away aplicando from los it principios de la palabra de rather Dios, than yo me embrace voy a the alejar failure. de But if eso I fail, en vez de recibir el I have an fracaso. advocate Pero with the si Father, fracaso, tengo un abogado para con el the Lord Padre, Jesus Christ. el Señor Jesucristo. He pleads my case. Él Father, juega mi caso. In the Padre, case of David, en el it's under caso the de blood. David, está bajo la sangre, No judgment. no juicio. I took it for him. Yo lo tomé por él. He never has to Él answer in nunca tiene eternity que responder en la eternidad for the sin that I paid for, because I paid for it. por el pecado que yo hice, porque ya pagué por eso. I paid for all of it. And the Son Pagué por says to the todo, Father, y and el Hijo you, le dice al Father, Padre, being holy y and tú, perfect and Padre, righteous siendo and just, santo, justo, perfecto, you can't hold it against him. no puedes tenerlo en contra de ellos. Father, not that you would want to, Padre, because you no are es que love, tú quieras porque tú eres amor, but you're also holy and pero righteous tú and eres just. santo y justo, And you can't hold it against him y no puedes tener eso en contra de él, because I paid for it. porque yo pagué por eso. Well, you could hear in your mind, anyways, at Tú least puedes the escuchar Father en tu arguing the mente, case. Well, por lo well, menos el Padre I didn't hear him argumentando tu repent for it. caso, To which the Son would say, that's a failure I paid for too. el Hijo va a decir, y ese es un fracaso por See, el that's cual the yo pagué amazing también. thing Eso es about our algo salvation in increíble the acerca Lord. de nuestra salvación en el Señor. That is the amazing thing that Eso es enables lo us to increíble rejoice que and lift nos holy hands. permite regocijarnos con manos You santas. know, the Bible calls them holy hands. Las manos les llaman manos wondering. santas. But the reality of it La is, realidad es, failure is not final. el fracaso no es final. What did Jesus Christ say ¿Qué when he dijo was Jesús hanging on the cuando cross? estaba colgado de la cruz, en la cruz? Did he say, Father, judge the living hell out of them? Dijo, I Padre, hope they júzgalos, come out of hell espero que toast. salgan del infierno tostados. In fact, put them in the deepest De hecho, place where the fire is ponlos the en lo hottest. más caliente del horno. Now he said, No, él dijo, Jesus said, Father, forgive them. él dijo, Padre, They don't know what perdónalos they're porque doing. no saben lo que están haciendo. You know, we want to deal with people like we Nosotros deal with little queremos kids. tratar con las personas como lo hacemos con los niños pequeños. And you deal harshly with the little child who did something that they shouldn't have Tú done, eres algo but they duro don't know con the los left hand niños from the right. They don't know what they're que doing. hicieron algo que no But we estaba want to correcto, pero ellos choke no the saben life out of them que lo because hicieron they mal did y something. nosotros queremos And hacerles believe me, I'm de not an todo porque advocate for no, passive parenting, porque hicieron lo que no estaba bien. Créanme, yo no but soy I'm also abogado a de great padre advocate for pasivo, pero teaching them, también soy un training them. abogado de Proverbs enseñar a los 22:6. niños, de entrenarlos, como dicen Proverbios. Our fear of failure Nuestro causes miedo de us fracaso nos to fail even causa more. fracasar aún más. The harder we try in our Mientras flesh, más tratamos en nuestra carne, as we read about in así Jeremiah, como leímos the en harder we Jeremías, try in mientras our más flesh duro to do the tratamos right en thing, nuestra the carne more de of the hacer lo wrong thing is correcto, what we do. más de lo incorrecto es que hacemos. And when it comes to this fellowship and what's Y cuando se going trata on de and the esta fact that comunión y lo que está pasando, it appears like parece como que the avenues of las opportunity, the doors avenidas are de slamming shut. oportunidades, las puertas se están cerrando.
I've been praying for the 120, Yo he estado orando por don't los see 'em yet. 120. Yo no los veo aún, but the clock is ticking. pero el reloj está, The el rent is reloj coming due. sigue y la renta ya tiene que The pagarse. possibility of La givers is posibilidad gone. de los que Don't know dan where it went to, but ya se ha acabado. No sé a dónde se han ido. we're down to a couple of options. Estamos We a can un par de Zoom everything opciones. Podemos hacerlo todo en and get Zoom rid of all of this stuff, y deshacernos de todas estas cosas. or we've been invited to O hemos sido join another invitados church on the other side of this city, a unirnos a otra or the next iglesia door city, del otro lado de esta ciudad and do our services y hacer nuestros servicios in the afternoon. en la tarde. And I'm looking at, Y yo we do veo, Zoom, we get an average si of hacemos 4 Zoom, to 6 people tenemos un promedio de 4 a 6 personas on a service on Zoom. cuando es servicio en Zoom. If we switch everything to the Si afternoon, cambiamos todo para la tarde, there's a real good opportunity to hay una lose buena oportunidad de perder many of the people that are muchas de las currently in personas this room right que now, actualmente están aquí ahorita. because Porque meeting at 2 o'clock in the reunirse afternoon a las 2 de la tarde en la is not tarde going to be convenient. no va a ser conveniente. We talked with Hablamos a church that we've con been una leasing iglesia space to downstairs. que les hemos dado espacio ahí abajo. They didn't want to move either. Ellos no querían moverse They had an tampoco idea and a plan, and their Tenían idea una and their idea plan y fell un through plan. too. y la idea y el plan de ellos también fracasó. God didn't honor their idea. Dios no honró la idea que ellos tenían. So they did what any good person would do. They Entonces packed ellos up and hicieron, left. hicieron lo que cualquier persona haría. Empacaron y se fueron. And she said, and they didn't even make any noise. Well, if you're going to do it quietly. Si lo vas a hacer, hazlo Sneak out like a en thief in silencio, the night. salte como ladrón en la noche. What are you going to say? I don't blame them. ¿Qué vas a hacer? No les echo la culpa. You look at this and you're going, Ves esto y dices, hmm. I've been in a number of yo he churches that estado en shut un down. número de iglesias que han I didn't cerrado. happen to be the leader Yo of the no church era el líder de la that it was iglesia shutting down. This que is one estaban thing I've cerrando. Esta never es una wanted to cosa do. que yo nunca quería hacer. It's one thing to pack up and move to a new location. Es una cosa empacar y It's another irse thing a to pack otro it all up lugar. and Es otra cosa say empacar goodbye. todo y decir adiós. And deal with all of the technical and legal stuff that you got to deal with. Y lidiar con todos los asuntos legales y técnicos que tienes que lidiar con. I started searching again for Empecé a available buscar churches otra vez por iglesias disponibles because I'm dealing here with failure porque estoy lidiando aquí con on my part. fracaso en mi parte. Somehow De alguna couldn't- forma yo no couldn't pude, inspire no people to pude come out, inspirar a las personas a couldn't venir. inspire people No to pude give, inspirar a las personas a couldn't dar. inspire No people pude to inspirar a las serve. personas a servir. And I took the attitude from the Y yo beginning. tomé la My actitud job desde el principio. Mi was to teach, papel era preach the word of God. enseñar, predicar la My palabra de job was Dios. not to burp people, Mi to pat them trabajo on the no back, era to change their pampers, eh, make them feel good about themselves. contemplar a las personas, hacerlas sentir bien acerca de sí mismas. My job Mi trabajo was to teach the ones that era showed up. enseñarle a aquellos que llegaran. And that's what I've done Y eso es lo que he hecho. as I've watched fewer and Así fewer como he visto and fewer menos y and menos fewer y menos, people show up. menos personas llegar. And I looked to Jesus and he said, I had Y 12. veo a Jesús y él me dice, yo tenía 12. We got 13 here today. Tenemos 13 acá Woo! hoy día. Please don't think that your life
is not important because it Por is. favor, no pienses que Don't tu think vida that no you es don't matter importante porque lo because you es. do. No pienses que no importas porque sí importas. It's not your fault that we're in No the es tu valley of falta que estamos en decision el that we're in. valle de la decisión en que estamos. I don't like conflict, No me gusta el conflicto and I don't like having to no make me unclear gusta decisions. que tener que tomar decisiones que no son claras. Been married 50 He years, estado and we casado made every single 50 decision años concerning y what is the tomamos good and perfect will of toda God. decisión concerniente a lo que es la buena y Where are we perfecta going to live? voluntad de Dios. ¿En dónde vamos a vivir? How many children are we going to ¿Cuántos have? What's niños the good and vamos a perfect will tener? of ¿Cuál God? es la buena y perfecta voluntad de Dios? What are we going to do? Where am I going to work? ¿Qué vamos a hacer? ¿En dónde voy a trabajar? Filtering every single decision Filtrando cada decisión through what we believe the a Spirit was través de lo leading in the will que of God. creíamos que Dios, que el Espíritu nos estaba guiando en la voluntad de And for the Dios. most part, they Y were por la mayor pretty clear parte instructions. fueron instrucciones claras. But right now, Pero ahorita mismo, I don't know at this moment for the elders, no sé en but I este know for momento me, por los ancianos, the pero yo sé que instructions para just mí aren't clear. las instrucciones no son claras. I want the 10 Commandments Yo stone quiero los drop 10 down on the front lawn that mandamientos, tells me las step 1, tabletas de step las 2, 10 step 3, mandamientos que step me 4. digan paso a I can paso. work with that. Puedo trabajar con eso. You have to be like Abraham. God told him, just follow me, just go. No instructions. Yes. Well, he told them to go, but he did promise them he'd show him where. Él le prometió que le iba a mostrar a And that was dónde. loaded with failure too. Y eso fue lleno de fracaso también. I don't want to fail the Lord. I don't want to Yo no fail quiero this fallarle al church Señor, body. no quiero fallarle a esta iglesia. I don't expect to have a statue put out in the Yo no plaza espero here que me that pongan una looks like estatua me. ahí en la plaza que se vea como yo. But I'm pleading with God. There's got Pero to be a estoy better way. rogándole a Dios, debe de haber una forma. The least expensive Lo church menos, facility that you can buy la iglesia in this area menos cara que that I puedas have comprar found en esta área que for yo he sale encontrado que is esté por venta $775,000. es $700,000. Yeah, well, it's under $1 million because the next one's Es right up the bajo street, but that's de un $34 millón million. y hay otros que son como 34 millones. And as a church group, we couldn't even afford the power bill for it. Y como grupo de iglesia ni You siquiera use it 1 day a podemos week. That's how big the place is. pagar la electricidad. So then the fear of failure produces more failure. It causes Entonces el more failure temor de because then fracaso produce you más don't move fracaso porque at all. entonces You don't take no te mueves any para step. nada, no tomas ningún paso. And we usually, well, I'm going to wait on God. Y decimos, bueno, voy a And esperar God en is saying, Dios. I'm waiting on Y you. Dios dice, estoy esperando en ti. I want you to step out by faith. Yo quiero God, que I te don't like Faith Road. pares por Have you been fe, on pero Faith Dios Road no me lately? gusta en Faith Road has la calle de potholes. la fe. La calle de la fe It's tiene bumpy. hoyos o hay It's curvy. It's túmulos o twisty. hay curvas o It's dark at night. es oscura en la noche. It's dangerous. Es peligroso. Faith Road has hoodlums on it, muggers, antichrist. Tiene todo tipo de personas, What are you going to anticristos. do? ¿Qué vas a hacer? I've been waiting for the trumpet song. He estado esperando para que suene la trompeta. I was talking with another Christian Estaba this hablando week, con otro and they made the cristiano esta comment, semana e hicieron el comentario. well, you just got to make a decision and go. Solamente tienes que tomar I una said, well, my decisión e decision irte. is God needs to blow the trumpet and get me out of here. Mi decisión es que Dios tiene que sonar la trompeta y sacarme de aquí. And when he was done laughing at me, Y cuando terminó de reírse de mí, I was being serious though. yo estaba hablando en serio.
I wasn't joking. Blow that No trumpet. estaba Let's go. jugando. Let's Suena get la out of this trompeta y dump. vámonos, salgámonos de este lugar. I wouldn't call myself a prophetic individual, but Yo as no I me look into what llamaría I a mí believe the como future un holds, individuo it ain't pretty. profeta, pero como veo el futuro no se ve bien. It's not good. No está bien. So I never did get to this message yet. Entonces ni siquiera llegué a este mensaje. Guess I'll have to cover the rest of this tonight. Creo que voy a tener que cubrir el resto On esta Zoom noche to the en Zoom 4 or 6 of us that para los 4 o we'll 6 de gather nosotros together. que nos reunamos. But just so you know, Pero para que sepan, right now we're here and we're ahorita alone. mismo estamos acá y estamos solos. We can't put our trust in the arm of the No flesh. podemos 'Cause we poner don't have somebody nuestra confianza en el ejército de la carne paying part of the porque no tenemos a rental fee nadie for this place. pagando la otra parte de la renta de este lugar. We're on our own. Estamos solos. It's us and Jesus, Somos and nosotros y Jesus Jesús. Y Jesús does his blessings hace in sus his church through his bendiciones people. en su iglesia, quienes son su pueblo. He doesn't show up Él no llega and fill the empty seats with y angels llena who los dip into their lugares vacíos pocket con into their ángeles finances and put in the collection plate que to pay the rent. pongan ofrendas en la canasta para pagar la renta. It would be interesting if they Sería did, interesante but they si lo don't. hicieran, pero no lo hacen. And like the church that I grew up in, Y como la iglesia en la que yo that was crecí 100 years old when I tenía was a 100 kid años going there. cuando yo iba So it's ahí. got to be, Entonces ahora, well, at least por lo menos, 170 plus. es como 170 años And it lives off of y vive de these rich benefactors that, estos benefactores ricos that they died and they gave que mueren y le dan their life, everything, todo to an account in the church that invests it in a un money contador making en la certificates and what iglesia have you. que invierte. So it's 170 years old. They got two people that go to the church, and they each give $2 a week in the offering, and Entonces the tiene church still solamente continues on dos personas que dan $2 en la ofrenda, pero la because it iglesia operates sigue off of the continuando interest porque from the opera big money in the de bank. los But we don't have intereses any of those del kind of dinero que benefactors. tienen, pero Don't nosotros no put your tenemos trust ese in the tipo arm of de the flesh. benefactores. No pongas tu confianza en la Maybe we've carne. been looking for someone to Tal vez hemos break estado through the viendo door and a- go, "Hi, I'm here, and I'm going to bless you and give you everything that you need, and it won't be any sweat. You won't have to pray to follow God. I'll tell you what to do, and you can do it, and I'll pay for it." And we say, "Oh, wouldn't that be nice?" Nosotros decimos, ¿no sería eso bueno? Until they tell you what you can Hasta preach que on, te digan de qué puedes predicar. when they tell you which chair you get to sit in. Cuando te dicen en qué silla te tienes que They sentar. want to control Quieren everything concerning controlar your life. todo concerniente a tu vida. And you go, wait a Y minute. tú dices, un momento. I thought I was filled with the Holy Spirit. Did I Yo pensé fail que in yo that? estaba lleno del Espíritu Santo. ¿Fallé Well, en eso? The Holy Spirit is hard to understand. So El let me Espíritu help Santo you es difícil de entender, así que déjame ayudarte. because people believe that money talks. Porque la gente cree que el dinero habla, But the love of money is a very pero el amor al dangerous dinero es bedfellow. algo bien peligroso. It will destroy your life. Va a destruir tu vida. So I encourage us Entonces, today. You los say, well, animo none of hoy this día. sounded Tú encouraging. dices, nada de esto sonó It's greatly encouraging. animante. Bien, es If you es fail animante. Si in fracasas whatever it is, get en up, lo que sea, repent, and move on. levántate de nuevo y sigue adelante. You will never be the biggest failure. Nunca vas a ser el más grande fracaso. And there's a real good chance that your failures Y hay and my una failures buena aren't going to be oportunidad de que recorded in tus a book that fracasos y everybody mis will read fracasos van a ser for the next escritos en millennium. el libro donde todos van a poder leerlo. My goodness, even your parents will forget your sins.
Incluso some tus point. padres van a olvidar tus pecados Your en wife or algún your husband momento. will Tu forget your esposo o sins tu at some point. esposa va a olvidar tus pecados en algún Your momento. children will forget your Tus sins hijos at some van a point. olvidar tus pecados en algún Your momento. failings. And if you outlive all of them, then you can smile. And if you don't outlive all of Tú them, vives then más que todos ellos, puedes sonreír, y si no you'll vives be at más home que with the todos Lord. ellos, vas a estar en casa And con whatever el they Señor. choose to remember becomes Y their cualquiera issue. que elijan recordar va a ser asunto de ellos. And so I just encourage us, Entonces nos animo, whatever takes place lo que sea que over the pase next few weeks, en las siguientes semanas, as we process what we así believe como is going to be procesamos lo que a creemos close que va down a and a move, ser un cerrar y movernos. don't quit, No se rindan, don't get discouraged, no se desanimen, just be steadfast, solo estén unmovable, sin ser always movidos, abounding in the work of the Lord. siempre abundando en la obra del Señor. So let's pray. Entonces oremos And we're going to pray for the offering y at the vamos a same orar time. por la ofrenda de una vez. Father, we thank you for Padre, te this damos awesome gracias privilege por that we este have to privilegio gather maravilloso que together in tenemos your de name. reunirnos juntos en We tu thank you nombre. for the Te years damos that gracias we've por had los in this años que place. hemos tenido en este lugar. And it appears that you are Aparece de que tú squeezing the tube, estás so to speak, apretando los tubos, por and decir, slowly forcing us out. y lentamente forzándonos a salir. And so we give you all the praise Entonces and te all the damos glory. toda la Our gloria, trust is todo in el you. Our honor. hope Nuestra is in you. confianza está en ti, nuestra esperanza está We're en ti. choosing not to trust in the arm of the Estamos flesh. eligiendo no confiar en la sangre, en We're en not la looking carne. for some miracle No worker estamos to buscando come por through un and hit us with milagro his sports jacket and para que venga heal y us of our nos fear and our doubts. sane, nos toque con su chaqueta de But we're deportes. choosing to exercise faith to Estamos believe eligiendo you, ejercitar la fe y creer to en take us ti all the way para in this walk llevarnos with con you. todo en este plan contigo. Bless the offering today Bendice la ofrenda hoy día, according to de your riches acuerdo and a tus glory in riquezas Christ en Jesus. gloria en Cristo Bless the Jesús. offering Bendice la ofrenda and help us y ayúdanos. to, with a joy that's unspeakable and full Que of con glory, este gozo take the next inexplicable y steps lleno in de your plan. gloria, seguir el próximo paso en tu plan. And we thank you, Y te damos we gracias, praise you, and we love te you. alabamos y te amamos. In Jesus' name, En el nombre de Jesús. amen. Amén.